қазақ тыңдау керек. Тыңдаса күйін шықпай тыңбау керек. Бірінде төбемізден түртіп кетсе мұңайып намысымыз сынбау керек. Кешегі Сүйінбай мен Жамбыл Дарбай ақынға елдің мұңын мұңдау керек. Елдің рухын көтеретін өлең жолдап ақынға қабілетін шыңдау керек. Ешбір ақын жырламаған бір тақырып айтайын мен сіздерге шыңдау керек. Әлгәдім, әлгәдім. Жетер мекен елге менің, ақиқат айту үшін келген едім. Сабырдай жігіт болған он түстікте білген ғой керектігін елге менің. Қаныбек шешендерді қуып шығып есімде ұзын ағашта ерлегенім. Атанған фестивальде бақыт келді, білеміз ғой орысқа жер бермегенім. Білемін режи алмаз Несіпбектің қазақтың байлығы үшін терлегенін. Елдіде жерлегенде мың адам кеп алмазды құрметпенен жерлегенін. Ағалар мен сендерді ұмытпаймын елімді белім үшін ерлегенін. Сол тұста осы ерлер болмағанда қазағым өзге ұлттың ермегенін. Әлгәдім, әлгәдім, бірлік жоқ бүгін жастар іріп жатқан, иманы айдалана шіріп жатқан. Кешегі алмастардай болмақ түгіл жеңдерін бір-біріне түріп жатқан. Бір-біріне бүріп жатқан, ұрылдап бір-біріне үріп жатқан. Әпкемге қарындас деп қорғамайды, көп қызбен жалғыз жігіт жүріп жатқан. Спортшы жігіттер жүр батыр болып, шамасы жеткендерді ұрып жатқан. Қазаққа қазақ қастық жасаймын деп сұрқия жоспарларын құрып жатқан. Қазаққа қазақ ау деп жаны ашымай қазақты қазақ келіп қырып жатқан. Кешегі сара қаштой мақтан етем қазақ деп бір-бір үшін тұрып жатқан. Әлгәдім, әлгәдім, қазақ бара жатыр сиектегі, өзгелдің бүлкеттейді бүйректері. Орыстарда не жақсылық көрдің едім, талай жыл қасіреті тимеппеді. Орысша сөйлеп жүрген көп адамдар ұқпай ма біз айтпасақ түйреттегі. Біз қазақ хандығы боп тұрғанда аз болды ма бірлігіңді күйреткені. Хан менен сұлтаныңды тақтан алып аз болды ма губернияға билеткені. Дінің мен тіліңді алып 70 жылдай аз болды ма орысшаны үйреткені. Орыстан тәуелсіздік аламыз деп бабалар ақырет киімін кимеппеді. 90-да жастарым бостандық деп жалғаның алауына күйметпеді. Азаттық беріп алла басымызға бақыт пен шаттық нұрын үйметпеді. Неге біз қазақ тілін ұмытамыз, бодандық зары басқа тиметпеді. Кешегі құрбандардың барлығы да ұлтым деп өз қазағын сүйметпеді. Әлгәдім, әлгәдім, кеше бойға кірілмедің, тас
тасынған өзен болып гүрілдедің. Қытайлар қанша есе көп болса да әмірін құлағыңа бірілмедің. Ресейдің астанасы Мәскеудір деп жалым боп Азияда дүрілдедің. Осыншама ерлігің мен өрлігіңді тарихтан оқып мен де дүрілдедің. Қайтадан қалаймын мен кешегідей рухым мен намысымның дүрілгенін әлгәдім әлгәдім әлгәдім.